King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, umpisan taya pu ngeni ing banal a panahun ning Malyaldo, 40 aldo ning pamibiebie mitmung kapanisyan karing kekatamung kasalanan, migugunam king bie, lalung-lalu na ing sakripisyu, kamatayan, at pangasubling mebie ning Ginu tang Jesucristo. Panikuanan taya pung king mitmung kababan, king mitmung panalangin, biayan taya iting malugud a bie dinaun na ning Dios para kekatamu ngan. At ba tamu pung magumpisang mayap kaniting panahun, ganakan la saguli ring kekatamung kasalanan, sisian la reti at anyaduan ing pakalulu ning Dios a Ibpa tamu. Yagkas ta pu miyagnanagnan ing kapanisyan. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu, at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Ita ngan pu. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan mang Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Manibat pu king aldo a iti, ing ligaya king Dios, e ne mikanta. Mikanta ing pasibayu king Domingo ning pangasubling mebie ning Ginu tang Jesucristo. Manalangin tamu. O Dios ning bie at Ibpa ning pakalulu, pagnasan mong maging malaya ring sabla mung tawan at mibiebie anting banal mung balayan. Kaniting panahun ning Kuaresma, ipanalangin mi keka, kalagan mu kami king buklud ning maimut ming nasa king dangalan at upaya, king pibandian at konsuelu. Ipayabut mung mibiebie kami king bie ning Anak mu, king pamanyuyu karing kapara ming tau, at king pamiparangal keka. O Dios mi, mangga man king alang angga. Amen. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Propeta Joel. Oning agyang ngeni, ngana ning Ginu, sumisi kayu at magbalik lub kanaku king mabilug yung pusu at kayabe ning pamagayunu, kiyak kayu ampon lungkut. At gabakan ding pusu yu at aliwa ing imalan yu. Magbalik kayu king Ginung kekong Dios. Maganaka ya at mitmu king lunus. Mapibabata ya at tutuparan na ing sablang pangaku na. Manatili yang mamatawad kapilan man at e biasang mamarusa. Siguru ing Ginung kekong Dios mikadaun yang lub, at kayabe ning dakal a pupul ing bendisyun na kekayu ibie na. Kanita, iyain ku king Ginu alak ampon binutil. Tiupan ye ing trompeta king babo ning bunduk ning Sion. Iyutus yu ing pamagayunu at maus kayung pulung. Tipunan yung miyabe-yabe ring memalen, isadya la para king banal a kapulungan, makatua kekayu lang ausan, anak kekayu lang tipunan, pati na ring sususung bingut. Agyang ding bayung miasawa, lakwan da lang bale ra, at sukat lang datang. Ding pari king Ginu, susuyu pilatan ning altar, at ning pasbul ning templo, paburen lang tumangis at manalangin, Ginu, malunus ka king kekang balen. E mu ipaintulut ing insultuan da kami at kailyan ding aliwang bansa, king kapamilatan ning karelang pamagsalita. Nu ya karin ing kekong Dios? Kaybat ing Ginu, bakit yang masabal king bansa na, karing memalen na malunus ya? Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ginu, malunus ka, uling mikasala kami. Ginu, malunus ka, uling mikasala kami. O Dios ko, malunus ka kaku, uli ning alang kupas a lugud mu. Uli ning maragul a lunus mu, wasan mu lang kakung kasalanan.